J'ai retrouvé mes ailes. Voyons, ce n'est pas comme si elles s'étaient envolées. Pendant tout ce temps, elles sont restées là, dans mon dos, collées près du corps, pliées, froissées, étouffées derrière des couches et des couches d'habits épais et de charges lourdes. Déguisement attendu pour moment entendu, accessoire de chaque mot, chaque expression. Point trop d'en faux, savoir raison garder, noir, gris, blanc et un peu de pastel le dimanche. J'ai retrouvé mes ailes. J'ai dû me mettre à nu, une à une, enlever les enveloppes, quitter ces carapaces polies de politesse, ces conventions cachées en dicton, paraître, paresse. J'ai retrouvé mes ailes, avec elles il ne s'agit pas de liberté, légèreté, ce sentiment de voler tout en marchant sur ses pieds, cette envie de rebondir, d'évidence en simplicité, cette soif de vrai, cette faim de vrai, de moments si petits, de presque rien, de rien du tout, de tout un monde, d'un monde d'une seconde. Chanson dans le métro, sourire inconnu, soleil qui s'évanouit au loin, pointe du tourne-disque qui accroche le sillon. Répartie maladroite, les joues roses. Pas de danse dans la rue. Fleur minuscule entre les mains d'un enfant minutieux. Longue accolade, sans mots. Vent violent contre solide maison, éclair. Neige qui craque sous mes bottes. Rire étouffé d'un farceur démasqué. L'erreur dans toute sa vérité. Tête qui se balance avec les basses, crie face à la mer, plus sonore encore. Larmes de joie pour le bonheur des autres, l'odeur du pain au lait, lune des amours naissants, mains qui tâtonnent vers un premier baiser, yeux trop profonds dans lesquels mes oreilles tombent, mon doigt sur ses lèvres. J'ai retrouvé mes ailes, et puis naturellement pour les faire battre ses ailes, il fallait un muscle. Mon cœur tout désigné. Révision des 12 000 jours. Courroie d'audace changée. Le voilà de retour, invisible et modeste tambour. Mais quelle musique entend-il ?